Rimchaksoa ripengrang, na·simang sakantiko changsata ia channel-ona, na·simang sakantiko anga bilongen mitelna kraa, aro de bilongen mitela. Jebongbo na·simangna video clips-ko jeko mesokataha uan game-ni a·sel ong·a. Jemangan bilsi chonaoni game kal·enga uamang control dongja, game-ni a·sel uan brain-rangko nosto ong·a, mandeni gisikko jajata ba bingprangata uan mandeko nosto ong·ata. Uni gimin na·simang simsako jeman game-rangko kal·engata orode an·chingna game Free Fire bilongen dip ong·enga. Uni gimin na·simang simsakchina jeman bilsi chonaoni game-rang kal·enga, ma·gipa pagiparang simsako ia dakgipa obostarangona an·ching ga·aka ong·ode bilongen an·ching dinari bimangko ba dinari an·chingni derangko nosto ka·ani ong·enga. Uni gimin jemani ma·gipa pagiparang gnang mobile jakkalengon aro game kal·engon an·ching simsakna aro saniba ma·gipa pagipa dongja, habikba adakba dakgiparangde ba uni mamatangrangde dongengnaba donga. Uni gimin na·simang simsako dakgipa game kal·anirango an·chingna bilongen bilsi chongiparangko nosto ka·enga. Ia dakgipa obostao an·chingna bilongen namja. Uni gimin nosto ong·aniona ga·akenga. Na·simang nikna gita man·a, na·simangna video clips-ko mesokataha. Ian game kal·ani a·sel ong·a. Namaria maiba sabisi ong·ja, iara bilongen game-oni ua brain nosto ong·gipa ong·a. Continue an·ching game kal·a ong·genchim ong·ode, bilsi chona ua control ka·na gita man·ja, uni gimin ia dakgipa obostarangona sokgen. Uni gimin na·simang simsako jemangan game kal·enga, iasan na·simangna game kal·ani bidingo na·simangna share ka·atanide ong·aia indiba. Jeman bilsi dal·e kal·enga uamangde control donga. Indiba bilsi chonaoni kal·giparangde control dongja, ia dakgiparangona sokgen. Gnigipa koborde ian ong·enga, an·ching da·al 20 September ong·a. Scientist-rangni agansogimin gita ba uamangni Google-o update ka·gimin gita mijalo 19 September-oni ba 20 September-ona mikka balwa rakbeaniko uamang janapatenga. Mikka balwa rakani aro de mikka kimpretarangni bilongen rakani donga ine aganenga Assam aro Meghalayao. Badia badia biapo ong·a Assamo uamang iako aganatenga, map sale uamang aganatenga. Tripura, Mizoram aro de Arunachal Pradesh aro Nagaland iarango ong·gen ine uamang aganatenga. Aro de Meghalaya badia biapo iakode uamang aganatja, just state-kohan uamang aganatenga. Indiba badia badia biaprango ia obosta ong·gen iako ma·sisoja, mainanoba iara mandeni dakgimin ong·ja aro mandeni bil ong·ja, iara Nokgipa Isolni bil ong·a. Haida badiaba biaprang jokgriknaba donga, aro badiaba biaprango ong·naba donga, iako ma·sija. Indiba bisong simsakna gitasan aganatenga. Simsakanide an·ching mikraknide an·ching mikka aro balwako changpenganide mamung bosturang dongja aro iako simsakna gitaba mikraksona gitaba maiba dake an·ching iako changpengsona gita man·ja. Uni gimin iara Nokgipa Isolni bil ong·ani gimin an·ching an·tangtangni bebera·osan pangchakna gita man·aia. Ba watgalgija an·tangtangni bebera·anio an·ching apsan ku·monge dongna gita nanga. Ba Isolna an·ching nidikni kamrangko ka·jana aro gualanirangko an·ching gisik pil·a, uo kema bi·na. Iasan an·chingni simsakanirangde aro iasan an·chingni mikrakanirangde ong·aia. Una agrede mikka aro balwa maiba bangrea dakgiparangde an·ching mandeni bil ong·jani gimin iako an·ching dingtangmancha maiba bostuchi an·ching iako chel·chaksona gita amja. Uni gimin na·simang gisik pil·bo aro de Nokgipao an·ching ka·dongbo. Iakosan anga na·simangna share ka·na gita namnikaia. Ia da·al 20 September ong·a. Badia biapo mai ong·gen iako ma·sisoja, mai somoio. Mijalo re·anggipa 19 September-oba anga apsan daken bangreanirangko na·simangna share ka·ataha, mai biapo ong·a, mai biapo ong·ja. Uandake haida an·chingnaba badiaba biaprango mai somoio mai ong·gen iako ma·sisoja. Uni gimin simsakna aro mikrakna bebera·anirangko watgalgija an·ching namao tom·tomao sakantian dongpachina. Gittamgipa koborde ian ong·a. Ia saksa me·chik gimani gimin anga iano on·tisa ra·chapatenga, na·simangna share ka·atna gita. Uamang media-o share ka·ani gimin anga da·alo na·simang baksaba share ka·atna gita namnikaia. Gimaigipa me·chikni photo-de ian ong·enga. Ian da·o gimaenggipa me·chikni bimungde Binita A Sangma ong·a ine aganenga. Songde uan Byrnihat, Sarutyri 14 Miles, Assam ong·a ine aganenga. Uan 15 September 2022 Bristibar saloni nokoni bachinan re·anga, ukoba uijaenga ine aganenga uamang. Saoba banoba nika ong·genchim ong·ode ia phone number-o uamang contact ka·na gita ia phone number-ko on·jolatenga. Uni segipa gnang aro degipa gnang ine uamang aganenga. Share ka·china uamang janabatenga. Haida banoba niknaba donga ine uamang da·alo request ka·atenga. Da·ororo manderang mai obosta ong·e ba maina a·sel dake gimatokenga iako an·ching ma·sija. Unigimin an·ching iako dingtang dingtang maiba dake chanchijana, an·ching mandeskana ong·e ba jatskana ong·e an·ching dakchakrakna. Unigimin na·simang ia video-ko share ka·bo. Jedakode haida saoba banoba nikgenchim ong·ode uamang man·pilna gita an·ching sakantian share ka·china na·simangko anga request ka·dabatenga. Aro saoba talie ra·na sikode ia contact number on·gipao na·simang phone ka·na gita man·gen. Mitela na·simang sakantiko jemangan nisoaha angni video-rangko ba koborrangko matchote niaha, na·simang namnikgenchim ong·ode video-ko like aro share ka·bo. Aro saoba gital dake channel-o re·baode channel-ko subscribe ka·na gita man·gen. Na·simang mai dake nika comments-rango aganna gitaba man·gen. A·chik a·song tangbangchina.